Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏ, mơ̆ng mơguah kâo kiăng ngă kông jơlan biă brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta kiăng thâo đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng thŭn 2019 laih truh pơ thŭn 2025 anai, hiư̆m pă tơlơi ƀuh hling hlang, tơbiă rai djăp anih anŏ, laih lu kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, ƀiădah anŭn lu kơ tơlơi truh kơ rơngiă ană mơnuih, ană mơnuih ta djai ƀơi lŏn tơnah anai. Tơdơi mơ̆ đơđa lĕ ƀu tin ôh kơ Ơi Adai, laih anŭn đơđa lĕ tin kơ Ơi Adai. Samơ̆ tui anai met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih črăn hơdră met wa ayŏng amai adơi. Ta dưi kăn gao laih, ta dưi ƀuh lăm sinema, wơ̆t hăng pô čar anai, pô čar adih. Ƀiădah lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi, ƀiădah anŭn tơlơi ur hia, lŏm ta črăn tơlơi mơ̆n pa tia ư, laih anŭn djăp anih anŏ laih čar kwar ăt pơsĕ mơ̆n. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah pơ anăp adih dơ̆ng, tơlơi či truh prŏng lu, laih anŭn lu hloh dơ̆ng. Anai, brơi kơ ƀing ta, prăp met pran jua kơ ƀing ta, laih đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai kơ ƀing ta bĕ. Yua dah, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, giăm hrơi laih anŭn lu tơlơi rŭng răng djăp anih anŏ. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai wai lăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ăt. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai mơ̆n, wai lăng kơ bruă hơget mơnơ̆ng hơget ta ngă. Ƀiădah, abih bang tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai ta ăt ƀuh laih. Ih hăng kâo, laih anŭn lu adơi ayŏng met wa kơ git kiao kơ ƀing ta ƀu pơkŏn dơ̆ng. Dŏ čang rơmang, ƀiădah tơlơi dŏ čang rơmang kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah anŭn tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀiădah kiăng mă mơ̆ng tui hlŏm. Samơ̆ hăng dŭm tơlơi anŭn. Tơdah ta hmâo Ơi Adai ta thâo hluh. Hơdră anŭn hơdră Ơi Adai sosel. Ta dŏ pơ čar Việt Nam, ta dŏ čar Kur, ƀiădah ta dŏ čar Thái, ƀiădah ta dŏ čar Mi. Samơ̆ ƀu hmâo rơngiao mơ̆ng boh hơdră, hơdră Ơi Adai, ƀiădah ƀu hmâo rơngiao mơ̆ng boh hră kơ Ơi Adai met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Kah tơlơi đaŏ ră anai, lŏm ta črăn ƀiădah anŭn ta tŭ ư kơ tơlơi arăng ñik ñak, arăng tăm juă, arăng khăk kơčuh, arăng hil nač, tơlơi hơdră anŭn, amăng hră kơ Ơi Adai ñu čih sosel. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah. Rơbat bĕ tui hơdră kơ Khua Yang Yêsu. Pơ anăp adih ta ƀu thâo mơnơ̆ng hơget ñu či truh dơ̆ng. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ƀing čar pơprŏng ră anai met wa ayŏng amai adơi čar prŏng, tơ anai ƀuh laih. Pui ƀơ̆ng. Wơ̆t hăng čar Israel, ih ƀuh laih, tơlơi blah ngă. Wơ̆t hăng čar pơkŏn pơkŏn dơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Ih ƀuh laih tơlơi rŭng răng. Hiư̆m pă ƀing boh hră kơ Ơi Adai ñu pơtă brơi kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo phara ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Mă bruă kơ Ơi Adai bĕ. Laih anŭn hia glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Ƀiădah pơ anăp adih Ơi Adai jing pơplih, mơnơ̆ng hơget ta kah ƀuh Ơi Adai jing pơplih met wa ayŏng amai adơi ah. Tui anŭn mơ̆n, kâo hăng ƀing ih ră anai, ta dŏ čang rơmang hơdră kơ Ơi Adai pơjing pơkra brơi kơ ƀing ta. Samơ̆, tơdah ta thâo laih kơ hơdră Ơi Adai, ñu či pơjing, ñu či pơkra brơi kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu tañ đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai. Yua hơget ta ƀu păt glaĭ kơ Ơi Adai kơ ƀing ta. Ƀiădah kâo hăng ƀing ih, rơmon pa tia ư laih anŭn tui tơlơi ta kiăng. Tơlơi blŏng pơngăt, tơlơi rơngot hning, tơlơi dŏ muă, tơlơi ia drơi. Rĭm hrơi rĭm mông. Samơ̆ amăng mông anai brơi kơ ƀing ta pơyơr pran jua ta kơ Ơi Adai. Laih kơjăp tui, laih kơjăp tui. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Lu ƀing met wa ayŏng amai adơi, hmâo krăp hmư̆, laih hơ̆k mơak mă hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih Ơi Adai tơtŏng hơbĭt kơ ƀing ih hŏ.